Horas samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita di pangradiota, di jamita pertangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu nanaing si patol hasota. Di video namion, naing patol hasot nami, pikiran nami, na mungkin bui mangurupi hita di jamita di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024, Minggu Rogate. Turpuk di hari Minggu ima natar surat di Evangelium Matius bindu pitu ayat sada saha rodi ayat 10 sada songonom madidok disi. Unak kamu manguhumuhumi asa unang hona uhum hamu. Ai panguhumamu naido si uhum ponoton tuhamu. Parsuhatom munaido si suhatonoton tuhamu. Ahama pola pa bereng-berengommu, silbak-silbak na di mata ni dongammu, ia nasa tiang na di matami, dang di atoiho. Tung patut ma dohonomu tu dongammi, uahu upak majolo silbak-silbaki sian matami, hape nasa tiang do di matami. Ho pangaci, jumolo ma upat tiang sian matami, dungung pei asa pikiranmu manang nabeha pangupatmu disilbak-silbak na di mata ni dongammi. Unang lehok kamu arta nabadiai tu akka jurangga, jala unang madanggur hok kamu mutihamu tu jolo ni akka babi. Sotung di loti i dohot patna laos humusor manaroso hamu. Pangido hamu ma say na lehonon na do tu hamu. Lului hamu ma say na jupangan do hamu. Tuktuhi hamu ma say na ukapon na do di hamu. Ai say na manjalo do nasa na mangido, say na jupangan do na mga lului, say na ukapod do di na manuktuhi. Ai isi siya kamu jolma na mga lehon batu tu anak na molo idahad di pangido, manang naulo mga lehon ulok molo dekke di pangido. Gari hamu akka parjahat umboto, mga lehon basa-basa na denggan tu anak komuna. Lam amamuna na di banuagin jangima, so lehonon na arta na denggan dinamangido tu ibana. Olat ni ima sahatna. Namanginang duktakas martangiak kami di namangaradi turpuhon, jala hupa husor-husor kami, di pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita, na parjulu ima, taingot do molo martangiak kita, manang molo tabigi tangiang niak kadongatta, jut-jut tabigi pandohan, ali Tuhan, sesama dosa nami, sotung pangambat diasi dohot holong niroham. Daktarambati, asi dohot holong nirohani Jehovah. Lehonon na do itu pardosa, lehonon na do itu akka naburju, songon mata niari, dapotan do akka si burju roha, dapotan do akka natakang, songon udan, dapotan do saluhutna portibion. Dang naman dok kami sala moloy dok songoni. Alay unang gabeta hilala, tarambat hita asi dohot holong ni rohani debata. Dak tarambat parang ini jolmai asi dohot holong ni rohani debata. Alay molo tadok pesongan ditangyakta si sama dosa nami asa unang mangambat asi dohot holong ni roham na tarajumi doi di bagasan ias ni rohado pangidoan na sitong tu debata. Ikon di bagasan hayason ni rohado tol di naiyas roha pikiran naiyas sahalak mangido tu debata. Anggo alus ni debata, debatado na manut Tuhon. Alay molo siak kita tahilalama ikon di bagasan ias ni roha, roha na bulusdo martangiang mangido. Hubungan na tuturpuk taon di ayat pitu saha rodiat 10 sada disosoi hita mangido. Alay di patolhas parjulu ayat sada saha ro di ayat onom asa ias roham di namangido. Pature pangalahom di namartangiakko
tu debata. Ima marhite parangi naso olo mangumuhumi. Naso olo marnida akka naroa parangi ni donganna nagabe dihilala udenggan ibana sian akka donganna. Pature majo dirim disosoi hita. Jala on macai hasdo on teguran-teguran keras di Evangelium Matius ima na diguaran na dia 5. Eho pangatsi. Eho pangatsi. Teguran keras ditujukan pada para pemimpin bangsa Israel pada masa itu. Akasi boto surat, akaparise. Alai teguran keras doon tu semua orang yang hidup dalam kemunafikan. Merasa diri lebih benar, lebih baik, lebih suci walau tidak suci. Merasa diri lebih hebat walau tidak hebat sesungguhnya. Maka perlu koreksi diri bagi setiap orang sebelum dia duduk di hadapan Tuhan untuk meminta dan berdoa. Perlu bagi setiap orang mengoreksi dirinya, ketulusan hatinya, untuk kemudian selanjutnya duduk berdoa meminta kepada Tuhan. Untuk melepaskan segala iri hati, untuk melepaskan segala dendam, kebencian, apalagi penghakiman terhadap orang lain. Ada orang so hudul hita, manang anda orang so bongot hita, tu kamarta, songon nedok Tuhan Yesus, di inganan nabuni laho mangido, payas jo roham, payas jo pamatangmo. Padau jo hosom late, teal, hagiot ni roha, manguhumuhumi, manuhas nuhasi, kepalsuan hidup. Ala di ida debatado roha na mangido tuibana. Di boto debatado akka roha na ias marsomba tuibana di bagasan tangiang. Didok do dison, pangido hamuma. Saina lehonon nado ikon marpos ni roha do hita lehonon ni debatana sa tangyakta. Alai dalam sisi yang lain, perbaiki jugalah kehidupanmu. Ai molo sai mian do hosom di bagasan roham alai tong sai martangiak ko tu debata. Memang nakin hulok kami daktar rambati asidot holong ni rohani debata. Alai secara kesadaran diri panandayot tu diri pehita dina martangiangi hita ipe nunga salah, ipe nunga dang sitong. Permintaan yang salah tak mungkin sampai. Permintaan yang salah tak mungkin dibenarkan atau diterima dari segi pikiran kita. Walau kita tidak membatasi bagaimana Tuhan memberi. Atong macai takasma di turpuk tahun. Macai khas di Evangelium Matius, eho pangatsi, teguran keras. Apakah doa-doa kita memang sungguh-sungguh dari keikhlasan hayason niroha, ibadah kita, parsombauta. Karena ada masanya Tuhan tidak menginginkan semua doa-doa kita, puji-pujian kita, dan segala sesuatu yang kita minta karena hidup kita tidak benar. Aidak sitong hita dijolo di debata. Dunga dipatolhas di ayat sada saha ro di ayat onom. Asa manat. Dunga dipatolhas di ayat sada do. Dunga dipatolhas di ayat sada saha ro di ayat onom. Asa manat tita. Marado pondongan. Taha holo gimana sida. Unang gabi ta uhumuhumi. Unang gabi ngolu si paula-ula hita di ngoluta sigano pare. Maka ketika kemunafikan itu bisa kita hindarkan, maka akan lebih tulus setiap doa, permintaan, permohonan kita kepada Tuhan. Di bagasan haporsiaw kita, lehonon ni debatado, nasa na tapangido hombartulo moni rohana, alai, rikodo, patureot tangoluta, ngolu ni si partangiang, tarida dui di aktivitas parange, pakatayonna, siganu pare. Jadi siat dia detat dauta sahalak partangiang. Tak pola boto otta piga hali imana martangiang ida otta di jabuna piga hali imana
Bongot tu kamarna manang 3 hari ibana di jabuna martangiang, 3 hari imana martangiang di bagas joro dohot di nganan na asing. Murado tandauta ia si partangiang dengan ma parangena, dengan ma pakatayonna, dengan mangoluna di ngolu si ganopare. Ai ngoluna dengan ipe gabe tangiang dui tu de bata. Ima di pikiran nami amang inang anggiat boy mangurupi hita.